2027 MAC election along APHLC atum kang tangkring pan kache song dun lang pu bangla ke lam ke joy lake long kora trok ahomusti long pen bang kora trok alidor yong si alang itum non tenang paklang tek pelotang te amhang amedu pelotang te leadership lelang tumang paklang latum long ke leadership ta latum long ke totally crisis ladak central long bang pho bang trok atum se chihuri tot lo alang tumang bong antame ciun e cheton tenang tum kaki tami chin tek long lo je litum ladak APHLC long bangke kang tangkring asong japu pelotang te central committee long bangke je ai ka thar helo lapen alang li long ka cerap dun alang li koli ke tumang bong pen bangke angtong di ka thar helo nangte alang litum bang ini yang bong stame kaki taron di laki litum radder tum si tek prong lam lo lake alang litum ang bong ka cebohong apong alang litum ala angtong tiga thar tum isi grup museum asam de koklo nili hala tum grup pu ninge ponang koklo si alang tum grup tum je long walk kedam hut jara dak central committee pen alang tum thang nat kaciun ta we pu si alang tum angbong halas hut isi kontroversi wang lo tum radet tam alang tum pan tek don long lo ko people lo alang tum angbong ajada sai alang tum claim bis tame kacing wai mesen pensi ajada son tame pacun ponji pu bangka alang tum angbong kai kita we laki nili arlo lam sini lang than lo nili central committee long kwan ne kedodun pen alang tum kacing wai kapahem soalam puthak anda nili chini pon lo silabang soalam the puthak bangke nili pini midiang no ningje reji plong ka jir dingoji stami nili APHLC arat tumaphan nang lipi posi BJP idun lo pelotang pen nili hal labang so question angkar ju tumaphan sini labang soalam nili atumi dik pen stami nili abang putih laphan same than lo jela bang so APHLC atumo bangke non ke bangji MAC election bangke alang tum candidate anda cetoy dun ende dei lapen candidate anda alang tum ahinpen cetoy dun thek thede ji jola puan lo si alang itu bangke non MLA election hut ke rempenan first tame alang itu dabu alang tum laan so se alang tum margin nang hen no thulang lapen alang itu laan so se alang tum ke rem bang nang lang no la lakin mili lam lake kopilo mo ke ede long lek pu bang sar palam thesong thaksi lakin nilama teng si cekok po non ke bang di 2027 MAC election bang galang tum anso se kerem lang nuk pik pen se rem pon la resolution mane dapen kecu tang ton lo nile tum pini apang si nalo tum media ahoy pen aporna pipot akero pilo nili si ke pachiri kang tu ngalalo karbing long ra phan isi media pate pachit tangang tu ngalalo nili tu piposi HSD bayan nili tum pini ciunang ko banggalalo kidam tang hut kem pen nili tum asar alang lita thando nili tum kidam tang ke PSLC dropet penti akon tum HSD amhang pathek lo nili tum kidam tang hut asar rajen timung lo sini tum chap do lo sitami alang li akeja ke mesenji pen sini tum dun lo sitami alang li tuhan tum lang dun bom lo sitami alang li tumalo ki jabang ke tum apang ke aken kam chi jorje bang ke ni tum ki thek dunong teng bote iprang ke japan ji ki thek oji son kalider lasi non li tum ning chi the bang lo apang si ke la lo ili tum karbing long rat ki to an tam mang hurino kusini li puang tum a the ko people of the li tum asar CM Dr. Turam Hangson an karbing long rat hang ching hon ka velo lasi nang li tum karbing long rat an tam mang hurino ili tum ki dam tang mang hu son an ke mang hu nang lelo a the tum regional men pan pu ki pu pen same tum ra phan ke pa mang hu kan se klembom lasi non makeli tum hoppe pakai tum cisong pamena koil tum khai reng nangji ape tum ke mesen nangji bete tum a political pukeli tum asar Dr. Turam hang ake jason an ka velo lasi nang tum tamang hurindo ape tum song pamena itum asong tena kenai ta sarkar ke alang tum hin basi tum longji lana tum karbeng lorah machin yang tum lo pen itu pini HSD pen ke bangela lo ni tum HSD pen ke nili cek sulang so pen ke presiden no la pen center no member lo nili pipos nili ya ta aklong lam ni chidi bangke cicar bangke ali dar to mahtame ni tum lang elo tabi nu baksi apang ke japon ngi akatek ni tum tek long le tasini tan kidam non ako jong si kidam tang repisel si zona rasa ko non ki bangi tame ili tu kati kulong si do bom pulote ili tum ke angsong makel tum le dun delo puti nili hit bangke pini bangke HSD pen gavelo sinon prank ke bangi bangke ili tumasar Dr. Turam Rohang si alang yong se chadun posi nili hin HSD cek sulang so presiden mate center dong
member tame ni tame pini pen ke ini tu masa doktor termong si chabun po sang likai to tik tame ta so kang si chabun po sin lihing pen pini wang do la pen ni tu ma party dola pu borjam la ke alang li tum ke rongping plam aps apu ke alang li secretary lo la pen pu alang li bangke la ke president lo la ta alang li tum ko people lo ko te kedam tang hot ni li si kedam tang karbing long ke finance ni li aps seng pidam lo alang sar phan ke chepang tang phan claim pido tame alang li ni le phan ko alang li phan ni aki aprang aking kabachor nang ke japoi ban ni theklong le akaching hon bodin li theklong le si karbing long ra phan ke bang ku akam si alang li ke mat ke claim ro ta si li tum ludunang lo karbing long ra tu athe ko people lo bote innocent threat hon si ching hon theka dat lote ili tum matharan thai tum kai lo hosam tereng po ta si nang le tumang huduri ron ta si non don turiang kang thot kali karbing long ra tum anon ki bang tum dok pigan don tum la sinang le tum tame karbing long ra ki do an tum hudinom itu masar doktor tum rong le tum chip og na pe nang posin tum ta do pini e PSLC la pen tum HS ke ba pen da ili tum masar doktor rong se ta chip og tum posin tum ke chithan dak la pen tum pini ke HS dia la pen PSLC long ki bang an ke la ke ili tum masar se chip og na pe to ta lo ni ke tum apona tumar jupa thuro lo lasi nil tung long don nang ka chip og tum dok piglang athe ko people lo poladang te ili tum ki dam tang tame ni li ta pande aps ke seng tum an ke la nili long wang lapo athe ko pilo alang li tum tame ni li aps ke seng tum ke alang li nil fanning che the don surya da don suri lo dimasa punon adivasi khai tum tame ni li aps ke seng do ta pe non tame ni li video ro paklang da video ta do lo ni la fruit to do lo athe la ko lo bolde bang kharo pho bang suri si hinia muni ke nilong si do lablo la pen ke dam tang tara basa long nil tu meeting dolo ta tame nili bas tame nili kon ke pon atra balok nili humpli humpho nili ekdom bas ke pon full ko ma joini lo potela ke nili apias ke sena pen alang tu tani phan ningi thei pensi alang tu ngi lo tabe nili at centro ke mi sen pani ke claim tu tame alang li sar bang alang li nili phan ko pilo te isi ke pachu bai pensi nili ning dok de ta si non ke pachu bai te ka benglo ra phan ko